Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun añárár bái Mistar Foyaz sáfore loiyóre. Añárár bái Mistar Foyaz sáfe kessú fura Ruáingga zatire hotá hoiyé, onorár muúntu tulí dóriyoum. Acá goríyum de añár murubbi ókkol, añár bái boináin onorá fottí ezzone fura foijjonto fúni zaiba buli. Aññí Foyaz sáfor hotágan cúru gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu beggúnore Romzan mubarek. Te hás goríyore zeduggún báiyain ókkol asó, decót asó, baáre asó, ze honó kantrir maze asó riya. Ar zeduggún Bangladecór báiyain ókkol asé, pablik óite, procacon óite, ar sorkar óite, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilam de onorár bái Foyaz Arkani. Aijja kessú abar midiyar maze házir ói giyé. Toi aijja kessú mani bicí cúndor ekkán procno loiyóre házir óiyi. Toi yián ki buli hoitó sailé, añárattún hodún bibinno kantrir maze añárar kessú lidar ókkol asé. Aijja 15 bosór foijjonto tará añára Ruáinggalla ham gorér buli hoór. Ham gorér de yiánor sábut ekkáno faa no zar. Ki faa no zar buli hoilé, eilla bibinno dóronor zagar maze ekkán tará mamela gorér, mamela gorér de yiánor honó ekkán rezalt no aiyé. Ekkán cis aiccé, Mastor Tonkinge hoiyé buli hoiyóre, Arjentina kurór maze mamela diyé, zibá Bormar mani militari hókumot asé, taráre dóribolla, Min Aung Hlaing taráre dóribolla, tará dóijje de endilla honó nái. Íba eggúa statement niyalaiyé de ar hoiyé diya, kintu dóribolla taráre niyala diyé, niyalaiyé de nái. Tóile yar age añár bái Rezauddin sáfe ekkán bois lamaiyé. ARSAr partire maribálla buliyóre bibinno kantrittún tuáñra thiañ tuilló de, Mastor Ayub. Tuáñra de ARSAre maribálla buli thiañ tuillíla, tuáñra de mari no faro, tuáñra ki goijjó de? Toi tuáñrar maincé de ehón keme keme dhahati gorér, tuáñra iín rukí kene faror? Bangladecór procaconore tuáñra zanai do, yián itarare añára mani no farir, tuáñra zanai do. Endilla hoiyóre ekkán bois clip Rezauddin sáfor lammil. Tóile yar fore ar ekkán cis failam de honnán buli hoilé, zibá niki Ibrahim bái asé, Ibrahim báiyo foóila cúrur maze itarar ikká gai, foroborti zaiyóre diyan ekkán clip lamail, lamail de hondilla buli hoilé, video call or maze, mani video call or giya gorí eri diya. Añárattú ehón ki gorá foribó de, añárar dec añára no faiyum, kiyólla hoilé Zatiyo Songot, Arjentina kurót, eilla eilla zagar maze ítara de honó rasta no far falla. Te ahérottú ekkán ki, íba ekkán gócona ki diyé, añárattún ki gorá foribó de, nizor dec nizottú mariyóre larái gorí luwa foribó de, endilla uggúa gócona dil. Video call ói na, añáttun accíl, kintu aññí oinno zonore di, ehón añárattún nái. Accá, zok, ehón muúmikká ki hoiyúm de, añárar lidar báiyain de, ze maincé niki ARSA Alekinor Ataullah taráre maribálla thiañ diíla. Tóile ítarare mari no faro, Allar hókum accíl, Allaye kobul goijjé, taráre mari no faro. Te ehón muúmikká aiyí. Ehón te mani tuáñrar mon mozin óiye, ziín niki añára Ruáingga ókkol ze honó kantrir maze asó riya. Ataullare deine foitta, Ataullare fosón no goitta, Ataulla ién goijjé, Ataulla on goijjé, endilla hodin tuáñra bois clip lamai, mani video gorí saijjíla, ehón to Ataulla to nái. Ehón to Ataulla Bangladecór jeilor maze asé. Ehón tuáñra ki goríba de yián ekkán siddánto loiyóre hoi aiyó sai. Tuáñra ki gorí faribá de yián. Ehón aññí ekkán bála mocwara gorí de tuáñrar loiyóre. Aññí uggúa Ruáingga óiyoré, añáttu tuáñrar loiyóre matibar hók asé. Ruáinggalla matibar añáttu hók asé. Ehón tuáñra ekkán ki gorí zaiba de, Ataulla to ehón bon gorá asé. Ehón tuáñra ki goríba de yián ekká hoi aiyó sai. Lekáleki no goijjó, nizor gale hoi aiyó hotá yián. Edún añárar lidar ókkol asé. Tuáñra Ekkán siddánto ki? Manúic uggúattu búk lagile nizottú háwa fore bát, ar zone hábai di no fare. Ehón taráttu búk laiggé. Ehón Bangladeci hoódde ki Rohingya inore fara gorá dibolla. Añára ar hotó bosór bordac goijjúm itarar ham. Endilla hoi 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 aiyédde tuáñra Facebookot, Twitteror maze foódde no na. Te tuáñra ei duggún leader tákiyore tar bawojudiyo tuáñra honókkan hotá hoi nuaiyódde yíanot tuáñra Rohingyalla ham goródde né? Tuáñra zehón decór maze setting ói giyói, tuáñrattú iín honó no lage, tuáñrattú honó Arkan no lage tuáñrattú. Tuáñra iín ene galor uore hoddin hári no fari, maincólla, maincé hoibó de hísabe hári no fari, tuáñra kessú atikka ekkán statement lekó, endilla endilla hoiyóre, 2-3 bosór baade ekkán statement lamo, yar fore be cúp táko. Rohingyar uore ki musibot soler, iín tuáñra honó hoi no faro. Beggúne honó Rohingyaye, tuáñra hoitó sádde ki beggúne zedukkún Rohingya asó, Rohingyaye ARSA re support no goré. Ói ARSA re support no goré, tuáñra iín support goré. Te tuáñra ki goríba de yían hoi asé? Tuáñra statement maze lamai do. Añára buzí fari né sai ekkán. Tuáñrar statement zehón lekí lamai diba, duniyaye sini faribo de, ói itara añáralla kessú goríbo malla. Ar no óite gele statement zodi no lamai de óile muke hoi aiyó. Añára endilla goríyum de yían hoi aiyó. Allar hañsé toba, Allar hañsé toba istigfar goríyore Allar hañsé fana mago goi. Moot hodin eto bor deri no. Moot, maincólla moot honó deri no óiye, hotát gorí aiyé de hoi de no fariba. Óite fare kiyór, mane, zuhuror jonaza óibo, óite fare kiyór fojoror jonaza óibo. Iín honikka hoi no faro de, molokul moot hottún aiyóre tuáñrare, mane, dóribo de yían. Nize yó hoi no faijjum. Etalla hoidde, añár adoror báiyain, añí kessú dui faáñr maze hotá hoiyum hoilam de. Óite ela muúmikká aiyí. Yiántu Bangladecór muhájirin kemor maze hodún murubbi ókkole, hoggúa murubbi Doktor Yunus sáfore beca beci galali goijjé de fúinniya, dahá giyé. Ar ze báiyain de, ar hodún báiyain, añára Rohingyar hotá hoóidde eriya. Hodún mane gura senalor fuain eriya. Kessú ageo no buzé, kessú goijjó no buzé. Elóm foille ki óibo? Zetará siyasot gorí no zane, ítara hotá iín no hoiyó na. Añára honó siyasot gorí zani de yían hoidde no. Zetará niki hoi zaniba, ítara hoiba de, zetará hoi no zaniba, ítara no hoiba. Te bura manúic íbaye Doktor Yunus sáfore ze kisimor galali gín goijjé, añára Rohingya óitam buli mari felaito, baijja baijja duñrai duñrai mari felaito, ítara manúic íbare. Ta zehón, ar ze uggúa fuain, zehón uggúa fua asé, añára manúic, hotá buzíyo hoór, no buzíyo hoór. Hóde Bangladece añáráre Mog bagire hóde gosái dibo. Mog bagire tuáñráre gosái dibo. Tuáñráre Mog bagire gosái no di haré diya foribo. Tuáñrar refugee kemor maze tuáñra ziín gorór, tuáñrar decólla ki goródde asé tuáñra? Mog bagire gosái no, muúmikká sárme zaiyóre Bangladecór hálo hañsattu daini foriba, tuáñra eçe mori zaiba goi de. Ebar maze soóna tuáñra, ebar ma gosái dile, tuáñra ar baraite, mane doriya uddúa lon no faiba, tuáñra eçe kulot mori zaiba goi de. Tuáñra ze hálot tin cúru goijjó. Ar Bangladecór maze zibá niki refugee kemp asé, muhájir kemp or maze, yiántu cuni cuni óre bóle 200 manúic loil diya. Mane kessú muhaddes sáb, kessú moloi sáb, kessú mastor, kessú ukáta, ar kessú hédmazi ókkol, ar kessú attóri mu ókkol. Ítara milaiyóre cuni cuni 200 manúic bair goijjé. Ítara uggúa tonzim bandil dewa. Establish goríbolla tara. Tara ki goríbo de tara nize yó hoi no fare, kiyólla bainde tara hoi no fare. Ítara ki koumolla bainde de, naki tara establish íba bandiyóre, mane keme keme, mane dawot dibolla ítara bainde de, yián ítara nize yó hoi no fare. Zetará baindó, ziín niki baindó tuáñra, ziín niki mane tonzim baindó, éçe bútore foóila first time maze añárar Ruáingar bútore éçe ziín niki ukáta secretary asé, iín ekkán hotá monot gorá foribó de ki buli hoilé, ukáta secretary iíne Bormar maze Gorib gondare, maincóre zulum goijjíl de, maincór maa boinore zulum goijjíl de, íin no kota sekretari ín. Attuari mu, o kota sekretari, í ere bútore ítara nai. Gorib gondare zulum goijjíl de, kuli di forail de, tiya no dil de, tuáñgoror góror mazé loi aijjíl de. 1000 tiya, 500 tiya loiyore, tuáñgorottú kuli diya no fore de. Ítara íin kota sekretari ín no. Ar zin niki hedmazi ókkol loiyó tuáñra. Uggúa maiyafuaye Mahabul Alom Mina sambadikore video call gorí hoiyé de añára nize sóge dekíya. Folana omuk maziye añáre rape goijjé. En hoiyóre hañdi hañdiyóre buzáil de tháar asé né? Honó uggúa maincé e mazi íbar bisar goijjíl né? Aziya tuáñra zibá niki tonzim baindó, tonzim íbar honó ekkán rasta, honó ekkán torika, honó ekkán ciz tuáñra hoiyó de ki, tuáñra uggúa mane video mazé ede dahá giyé, hoó de añárar decór mazé añára maramari no sai, añárar decór mazé añára zaibolla sai, mane saidde, añára mane bisar didde, añárar ekkána gorí meherbani gorí foóñsai do. Hoçé foóñsai dito tuáñrare, aiccá hon hoiyé tuáñrare. Tuáñrare foóñsai dibo dibo honnúa? Zatiyo Songho foóñsai dibo de? Argentina kuñço foóñsai dibo de tuáñrare? Golotor sáñte biccác no goríyo hotá iín. Bangladecór mazé só aziya. Bangladecór sorkar, zibá niki Awami Ligor sorkar goijjé, íbar samanno hótir zoriya Bangladecór student zibá asé, íbaye ódode endilla, ítara yó endilla zuddó goríyore ítara ehónor mazé, eddúror mazé aiccé diya. Tuáñra Arkanottú aiyóre tuáñrare Bangladecór mazé ene ek gaththí kela loiyóre tuáñrare foóñsai dibo né, tháijjo niki? Muúmikká la bafi zai, muúmikká aró 10 bosór la bafiba. Ói foóñsai dibo tuáñrare. Tuáñra to zibá tonzim baindó, íbar zoriya to eddúr ói giyói. Aijja añára Rohingyar hálot eddúr ói giyói, kiyólla hobar nái, íbar zoriya óiye diya. Tuáñra tonzimottú honó ekkán ciz no niyolo tuáñra aijjó. Tuáñra zin refugee kemor mazé asó, tuáñra ze honó ekkán hoilé, ze honó uggúa Zatiyo Songhottú manúic ailé, ze honó uggúa maincóre hotá inde buzái faittá. Añárar decót añára Ingilizot zai na, tuáñra hoó de añára maramari no sai, añára hoó de kúnakúni no sai, añárar decór mazé añára tuáñra foóñsai do. Tuáñrar bafe foóñsai dibo na? Dibo tuáñrare foóñsai. Sobor dóro na. Toi ela añí kessú dui faáñr mazé hotá hoiyum de, ela dusra faáñr hoiyum goi. Añárar zibá niki ARSA Alekin Ataullah zibáre niki dóijje Bangladecór sorkar e maiddóme zibá dóijje, añí ibár sombonde kessú hotá hoiyum, onora kessú mind no goriba, onora kessú Facebook or mazé, mane comment or mazé abi zabi leki no aiba. Ki hoiyum buli hoile, ere kemor bútore óite fare bout añára Rohingyar gaddar ókkol asé dahá za. Ataullah ki goijje? Ataullah hoó de añárar en goijje, Ataullah hoó de maa boin zulum goijje, Ataullah hoó de en goijje. Bout ki hoi aiyór, hoi aiyór. Añára Rohingya óile hondilla hoi faro ni? Horin foille muúmikká za, cúor foille fissá aiye. Yar agottú uggúa tar nam man añáttu fora giyé goi. E Mililing bái báiyor ya ARSA Alekinor torona gaitó diya. Ya ítar ebbere ID ttú mane beggún clear ói haçi félaiye. Haçi féla, osubida nai. Allah hono mane tor hañsé no, tar hañsé no. Allah beggúnolla buli, Allah beggúnor hañsé asé. Allattú hono una nai. Ze zeto goriba goro, zar sisolla te duñro, osubida nai. Kintu Allah razi sára meçi no uribo duniya iyanor maze. Toi ela baki muúmikká zai. Ataullar sombonde kessú hotá hoiyum. Ataullare ehón Bangladecor sorkare dóri félaiye. Toi Bangladecor uggúa talk show ttu, zibá niki channel uggúa talk show asé, talk show ttun, mane uggúa Mejor Emdad buli hoiyóre hoiyé hotá iyan. Endilla bout manúic loi mocara óiye, añárar loi óiye, endilla bout manúic loi mocara. Zibá niki Mejor Emdad buli hoó, mane Mejor Emdade kessú hotá hoiyé, kiyólla endilla Bangladecor boro boro manúic ókkol, endilla ítara fusár goródde asé, Yá mamala yián ki óibo, en hoiyóre hoiyóre aiyér de asé. Tóile Mejor Emdad hoódde íbaye Ataullar sombonde, Abu Ammar Jununi, Ataullah Abu Ammar Jununir sombonde ek dur honó mamala nái, mamala asé de sirif ekkán, Bangladecor maze pasport sára aiccé de yián. Te ítattú honó ostro fa no za. Rohingya ókkol hodún maincé hoódde sontrasi, ar hodún báiyain Bangladecor ziín niki sambadik báiyain ókkol asó, e sambadik báiyain ítara óilde Bangladecor sombot ókkol, ar ziín niki procacon asé, ítara óilde Bangladecor sombot ókkol. Toi zibá Mejor Emdad asé, Mejor Emdad íbaye mani esposto bábe hoi aiccé. Hóde e dur honó mamala no, ekkán hóde pasport kes óibo, tarattú honó ostro fa no za, kessú fa no za. Te tolla hoódde, te zibá niki Bangladecor sambadik ókkole, zibá niki midiya dóri felera, óiya noiya sontras montras hoiyére, Bangladecor sambadik ókkolor ekkán hotá hoitó saiyum de ki buli hoilé, ó báiyain, añára Ruáingga óilde, añára loiyóre mani Bangladec loi dháker zaga. Zedún Ruáingga ókkol Bangladecor maze aiccé, ítara ekzonottú honó pasport asé de nái. Pasport kiyóttu nái. Tazi Ataullah dóra háiye pasport kesor maze óiye de, éilla óiye de mamala. Giya sorkare zehón tara dóijje, to yíanor maze ekkán pasport kes óiye, tarattú ar honó kessú fa no za. Toi zedúkkun Ruáingga mani Bormattún aiccé, tarattú honó ekzonottú honó pasport nái. Tóile ítaralla pasport kes no óiyo. Ar onora ziyán niki sambadik báiyain, onora ziyán niki sontras buli hoiyóre midiyar maze hóbor tulor. Tóile Bangladecor maze ehón ekkán añí foristiti hoi, onora main no goriban, onora main to main no zaiban. Zibá niki satro dol asé, satro dole zibá niki gúcona goijjé, zibá niki, ki hoó, muúntu zaiyóre tara sorkaror muúntu tíaiyé goi. Tóile satro dol íbare ki onora, ítara ki sontras hoi faribá onora? Tendilla Ataullah hóde íbayó añára Ruáinggalla buliyóre decór bútore mara forer, dóra forer, zibá niki añára Ruáingga ókkolore zulum goijjé, zibá niki añára Ruáingga ókkol maa boinoré rep goijjé, zibá, to íba óilde Ataullah, íba óilde fait gorér dua. Hotá buzí faijjó né onora? Te tolla faitta hámaka gorá foribó, nizor decólla, nizor hókolla hámaka fait gorá foribó. Te onora zibá midiyar maze tulor, e sistem beci hóraf laiggé. Onora óiya noiya sontras montras buli hoiyóre, zibá sontras no sontras asé, e mani sontras buli hoór, tóile e sistem aró beci hóraf aigiyé, hóraf laiggé. Te onora hás gorí añár hotá buzí faijjó, añí ki hoitó saidé onoráre. Toi yíanolla bóliyoré onora meérbani goríyoré añárar Ataullah Abu Ammar Jununi, zibá niki añárar Ruáinggalla bóliyoré fait gorér. Te bekkúne Allar hañsé dua goríba. Hás goríyoré bicí manúic dahá giyé Bangladecór ekúti yó, ziín niki Bangladecór hestaniyo báiyain asé, ziín niki gerami báiyain asé, mani Jamate Islamottú endilla bibinno pablik báiyain becá beci matedde dahá zar. Alhamdulillah, onorár becá beci cúkuriya. Toi añárar bái bolla bóli beggúne dua goríba. Allaye sóhi salamotor sáñte rakíbolla, Allaye sóhi salamotor sáñte eri dibolla beggúne dua goríba. Te añár hotá óilde dur, añí óilam de onorár bái Foyaz Arkani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, becá beci cúkuriya, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, onora Foyaz sábor hotágun fúra foijjonto fúinno de yíanolla bóli. Ar añí onorár hañsé acá goríyum de fottí ekzone añárar Foyaz sábor hotágun amol goríba bóli. Añí hotáre eddúror mazé fúrai dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.